atu ai mātou te vivi atu ia te oe, mātou te vivi lava, a wā ua lanta mai lo suafu, ua tau ua o wawenga. I le suafu o le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Mātou wala au la ua fio le ali ie, mai alo wanganga pa ia, ia e tai toa duaina i mātou. A mātou tā pena masauni e vato le viinga i la ua fio. Ia ina ia vi ia i pea oe le atua le tamā, le atua le alo ma le atua le anganga pa ia. Ala mātou te talo le alatu ia te o Yesu lo mātou li ma lo mātou whaola. Amen. Ia i o tātou vi atu i le viinga o sauni. Ia vatasi le lima au tou. O le folfolanga o le tala le leia le lima i le vangalia pa ia a Ioane. Le ali ie ia vi ia oe. Ioane o le mata upo sifuru mani tolu. Folofola le fai upo e lua sumatasi e wha awau le tolu sifuru tolu. Si le tolu sifuru ono e iau i le tolu sumale valu. E whaalata ina au e se tasi o tauna, e le vivini moa se ia e whawhiti whaatonu mai i a tia. Ua whetala i atu Yesu i mea, ua atu ai lo na finangalo, o na tautino atu ai lea o ia ua whape atu e moni o te whai atu i a te o tau. E whaalata ina au e se tasi o tauna, o na whewaa ai lea o le au so, malato maso salo, pena whetalai mai o ia ia te ai. Ua taoto ane fo i le whata o Yesu le tasi o na so. O le ua alo whaina e Yesu. O na ngeno lea o Simona Petelu ia te ia. Ua whisili atu.
po ai ua ia fetalai ai. Ua lango mai o ia le fatafata o Iesu, ona fai mai lea o ia ia te ia lea li e o ai ea. Ua tali atu Iesu, o le au te avatu iai sina mea e ai, pe a uma ona au fuia, o ia lea. Ona fui lea e ia o le mea e ai, ma avatu iai ukta le sekara, le antali o Simone. Ua mawai atu le mea e ai, ona ulu tino lea o lea tangata e satani, ona whaapea lea o Iesu ia te ia. O le mea e te whaia, ia vave ia ona whai. Ae le i loa e se tasi o ila tou, sa anta oto i lea mea, ua ia feta lai atuai i lea upu ia te ia. A wā ua masalo isi, ua feta lai atu Iesu, ina ua ia yuta le e te tupe, ina whaatau mai ia ni mea, e te tau ai ia te i tātou i le tau saminga, pe a watu se mea i e maa titiva, ua talia fo i e ia le mea e ai, o na alu loa lea o ia i fafo ua po, ua alu ia i fafo, o na whape atu lea o Iesu, ua vi ia nei le atali o le tangata, ua vi ia fo i le atua ia te ia, a whai e vi ia le atua ia te ia, e vi ia fo i o ia e le atua ia te ia lava. E vave fo i ona vivi o ia te ia, la ufana ui, e le toi titi na yaso o te ia te o tou, tau te sa ili mai ai ia te au, ai pe tai, o na au fai atu ia iutaia, o le mea lea o te alu iai, tau te le mawhai o na o iai, e whapea foi o na au fai atu, ne ia te o tou. Ua fai mai Simona Petelu ia te ia leali ie, po fea e te maliu atu iai, ua tali atu Iesu ia te ia, o le mea o te alu iai e te le mawhai o na muli atu nei ia te au. A o se aso e te muli atu ai ia te au. Ua fai mai Petelu ia te ia leali ie, pe se a le mea o te le mawhai ai o na muli atu nei ia te oe, o na tu ina atu lo wola o na oe. Ua tali atu Iesu ia te ia, e te tu ina atu ea lo wola o na oa, e moni, o te whai atu ia te oe, e le i vivini moa, se ia e whawhiti whātoru mai ia te a. O le tala le ia le ali. Aua e te whaia ni tau tinonga. Ua tātou whaalongolongo ia whionga pa ia le atua. Ua whaailo. Ua whaailoa Iesu le o le a whaalata ia te ia. Whaamanino atu le au soo. Ai le malamalama. E le loa. Ai nā tātangia i nā whaiva o le ti Apollo. Ia ina ua uma o na amatu o Iesu o le mea ai. Ia o na tū lai loa lea o Utah o alu. O ia lea e whaalataina Iesu. Ai whai mai Petelu lea li ie. O te muli atu ia te oi. Ai whai mai Iesu. E iai le taimi, e iai le aso, ai le i vivini moa, e te whaafiti whaatonu mai e tia. E le sise, e le maa sise whetalai ngā le li. Ua manino le leia whionga pa ia le atua o Petelu na whaafiti le li. Ai se a, o na o le tangata e oso vali. O le toia ina e fia mua, e fia mata mua. E mana o a ia e whaia na tau tinonga ia Iesu, o mea e le te tau na o iai, a e mana o lava e o iai. Na o fo i le taimi na savali ma ia Iesu ilunga le sami, na fia o fo iai Petelu. O le a le taimi e fesili a Iesu, o a Petelu a e mua.
ia e pei fo'i ona iai lenei aso. Ai iai mea e au iai le tātou tautinoga, e iai mea e lē o'o iai lo tātou malosi. Ona moni ai lea o upu a le atunuu au ai te naunau i le aapa, ai ngalo ai le pitanga. E le ai seisi e malamalama, e le ai seisi e iloa le atua, mamanino a toa ia Iesu, o ia o le alo le atua. Sa o tātou militino, sa whewai le lalolangi le nei, sa ngalue le alii, ma mafuta le au apostolo po le au so peitai. E le itai o na malamalama ai, le au apostolo ia Iesu, o ia o le atua. Le ala foi leo le fetalai ai o Iesu whawhata oto, e pongi sa pea le au apostolo po le au so. E a Samoa, e maise i tātou, manatu e tele ni folafolanga, tele ni tautinonga, a o tātou savali ai le nei vai taimi o le whanga fulu, o nisi sa whai ni alatou tō misala, o amai, o wha au, o le lei, a o nisi ia e whapena, e pā upea, le tangata, ia i le vai, e le ho lo tātou malosi, ma lo tātou malamala, ia i le atua. A o le wha manatu le nā Iesu, o oe le tangata wha fiti pea, o au le tangata e le i vivini moa, ua tātou wha fitia pea Iesu. Ia i le tele o taimi o le aso, ia e maise, ia o le neivai taimi o le whanga fu. A o le whiau moli mai, aua nei o tātou whaafitia Iesu. Nei toi aso o tutoe, tātou so iai, tātou whaalangolango iai, e pei o le whaalangolango, ia ale so pele i le whata. Tātou whesili iai i le ali. Ina ia whesoa ni mai e whaau, lau tau tinonga, masau ngā luenga lelei, ia mo ia malona finangalo. O le whiau lea mo i tātou Samoa ma le puleanga. Whaau, ngaluenga lelei. A whai ua alu tātou pā lea taimi ma lea taimi. Tātou toi tūla. E tu uawa noa pēa lea li. Ia i tātou. Ai aua nei o tātou pē i o iuta. Le na whaalata Iesu. Ia na vai le ti ampolo. Ia ma whano atua i lava luna soifua. Tātou. Pa moe le anganga o le ali musu ina i tātou. Ia ina i o tātou pipi pea i le ali e whaaua wai. Ia tau tinonga ma folafolanga. Ia ina i o tātou ma futa ma keriso. Ia e ala ilona maliu. Ia malona toi tū manu malo. Ia i o tātou titalo. Sanga vi ia pea o e le atua lo mātou tamaa. Le atua le alo ma le atua le anganga pa ia. Wa e whaia lava me sirisiri mo Samoa e maise o le puleanga. E ala ilo au mai o le soifua. Mai ai o na taitai se ia o i nai whana witi. Ia whape ai foi ia le puleanga a Samoa pie. Whawhitai tele le ali ie mo le soifua ma le ola. Ia ua mātou maua nei whamanuianga o no lo wanga le le. Ua ele sila i lo mātou whātawa, ia ai maise o lo mātou wanga salapea, ia ai ua e lango maluina pea le soifua, le ali ie o i mātou, ia mātou titalo, ia e whamanuia i lo watunu o Samoa. O ani mala o lo tau fau mai, o a foi ni whese se inga i manatu malangona i ona tai ai maise o le loa ma le lautele le ali ie. Mātou te tali tonu ia o lo saunga le mu ina i mātou e ala le musunga lo wanganga pa ia o ia lea o lo mātou wha moi ai a mātou sama vali ai ia i le nei tau sanga ia o le upeli o le wha moi ia ina ia ta ia laina pea Samoa ia aoanga le lei o la ufio ia wha mangalo ni o mātou se mo mātou leanga le ali ie ia vea le maliu,
ia male toi tu o Iesu. E tanu ai o mātou leanga, ai langa ai lo mātou manu malo, e ala i o mātou vai vainga, ina i o mātou talia ai lau whaoletanga, ia e ala i lau toi tu mai le ali ie o e lava o lo mātou whaoletanga, ia o la mātou talo le ali ie, talo si ai tiu te mawhaiva, o lo whiangai ai ma lo mātou atunu, ia ai ale pule anga i le neiva iaso pa ia lima tai na pe lau fio i le manuia ma le file mu. Ia e ala mai ai so mātou manuia. Ia o mātou talo ia le ali ie, whaftai foi moa ua fionga pa ia, ua mātou whalongo longo ai. Ia whai lea maoso la mātou malanga. E ala atu ia te oi e sulo mātou wali ma lo mātou whaola. E le swafo le tamama le alo, ma le anganga pa ia. Amen.